Maluwat ng panahon ning milabas, kimbusal ning gubat ning bundok arayat, karin makatalakadya, impalasyong tuknangan, ning matenakan at masikan ng Diyos, sinukuan. Paniwalan da rin kareklan, panatilyan ng sinukuan, ing kasalasayan ning naturalesa, kimbundok arayat, abibye kabiyayan, daring lungsod, karing may ngalabas sa panahon. Lingad kimbalo daring tao, may baldug yalub in Diyos sinukuan, king meto nga tao. Pauli ning luguday ni, impangabay daring karelang at lung anak a babae. Imanalili, imumutos karing tanaman, igalura, imani muna karing ayop. Ing katataluan ignaw, ing magpakimot king angin at uran. Makabang panahon ning milabas, bistaman ning karempangapit ng daya, tao at Diyos, may natiling kayanakan daring karelang at lung anak a babae. Ngeni, miras na ing katungkulan at responsibilidad, banlingapan at sesyan imbundok arayat karela. Makanyan man, uling akasanayan din nalang gagamitan ring karelang sikanan, miraras muring magkamali nala kimpamang gamit kaniti. Ing peka matwa karela, imanalili, atin niyang malala malugod para king sampaga. Mayayakit ya karing matingkad ng kule, banglu at legwan. Akwana panggawang asikan daring sampaga, nung iya magpalat-palat, magdatun pilang oras, at manggaganchilyon sampagang korona. Liningap at ligura na lang sinukuan ring ayo. Dapot, ingkayang libuta daan na kababay, igalura. Yang kabaliktaran, maralas neng gamitan ingkayang sikanan, karing ayo, ban pakwang pamangano. Ingpe ka anak dili ino. Maburi ang gagawang kalokohan. Dapat naisipan na nung mangyari. Kay ba't gagamitan na ingkayang sikanan, bangguluan ring ayo. Kabang linisip nung nanong malyari kayari. King karerang alang kapag masabalan. Atin palang paratang masanti nga bagye karelo. Minsan na aldo apansinan daring mikakapatad, impamangay na naning karelang sikanan. Mabot makanyan. Ala ko nga kakita hayo. Makapanibayo ako lang danamdaman. Ako man, ba't ako nalaapalabong rin sampaga? Ako din naman magkasay ko ngayon, mami po makarambiga, king may ngalabasan aldo. Milabasing mapila na Domingo, muna man dintang ingkauran. Laluyang sisikan at papali as laging aldo. Imbundok arayat, bagya-bagyaning milalakoting kagule at biye. May lantala ring tanaman, may langiing gabun, may ngayayat at may ngaynala ring ayop. Laman kita masanti nga ayop, maluluta bunga o gule manibatan kimbundok. May kakalat ing sabi-sabi, kinay na neba, ing masika na nasinukuan, mi babalalawe king karelang sarili, marine king karelang daramdaman at mga palyari, ring at lung mikakapatad a babae. Minulilat kukulait sao, king karelang masikanan atatang. Otang! Sopan mo kami! Binya ko nga ingega na ganang agyuko kaya kayo. Nagkatiwala ke ing kapalaran ng pambiyan ng bundok kay ini kaya kayo. Ikayo nang yeni ing lumingap kay gabon na ini. Uning nung alayang kapag masabalan, pamipante-pante at pamisasan metong, malyaring masiraya ing metong amalagong bagay. Anyang abalo daring anak ka babae ding karelang kakulangan, sinabi da king karelang sarili, apanigobran da gamit mo ing karelang sariling sikanan. Kimumunang lawe as nang kasakit ing karelang obra. Imanalili, gambulan na ing gabun, ban atin niyang pitam ng butol daring gule at tanaman.
Ikalura, paninintunan lalaring ayot, bangkayang apapakan. Hmm. Kabang inaw, magdala-dalayang pinungan, mikidalong, iba't king ilog Pampanga. Ban atin lang inuman, ring ayot, at ating apanugtog karing tanaman. Milabasing panahon, at bagya-bagyarang atanggap, imbayurang gagawat. Linabas ing mapila na bulan, at bagya-bagyayang bibabalik tingkag, at legwan ing bundok arayan. At kasabi na ngiti, ing pamanililwada aske, ring at lung babae ng kakapatid. Balang aldo ang milalabas ng karelang pamagobra, lalalam ing lugod ang karelang panamdaman, karin balang manuknangan at mabiye kim bundok arayat. Pigugunaman da naman karelang pamaglagpas, karin problemang karelang belanan, at makananudang lebasan iti. Elamo kabud meging tagalingap ng bundok arayot. Dapot, ilading mikatawang tao ng mismong bundok arayot. Sinukuan, metong nangening matwa, at magdatun na muking karelang bali. Balang banwang lalabas, pakay naneng pakay na. Bilabasing makanano kalambata panahon, kay ba't ning pangayango na biye, ning kayampe kakaluguran a asawa. Aldo neng panintunan. Oh, dintong yung pala rin anak mo. Bibalik no ring anak ng babaeng sinukuan. At malugod na lang sega ng reni king mismong piluban ning karelang bale. Tara, huwag na ng tanangan. Mitipon laring ni papamilya, kinpi panganan, asapak pamangan, amanyaman, anong nuka rin sinadyan ang sinukuan. Kasabi ni timpa magselebra daring balang pamilya, king lunsud, king karelang pibale-bale in fiesta. Yang makanano king sipag at pamibabata daring ni kakapatid, ban mibalik in legwan ning bundok. Ing katataw niya, tinggap at kinawod da ing tuturang sikanan. Sikanan na akit dakim balang meto. Ing katataw liyan,